Ubwansu bw'umuguzi. Manchomo ligeraria ensemo ya kabere ya maya ensa eyamo ya bono botu ko umugani uri na kurire iranga ngusanga tora munere ensemo ya kabere ya maya oikire gaiga anda inga misi gabegete gia number 5 otoka nga nyoro tambo kirumo baga gochyo yugi simate no nacho kumubugeria simi Bishop karibu sana me studio akoranga konyara gwachire county ya Migori time dosi Migori to baga ine na baro gochari mate gitaya gitaya mudabe gete na kapepo gari ngeke kuziraiga gotabe gwadigire rugoro ikandera na nyora mu begete taya akora kwa begete full right nayo na chiatu mana no burabu bwandi ikigari wono na bogo changara ngara. All right, karibu sana Bishop Josiah Onyancha imegeta senikendezi TV amanke anyaleko bakorekana asi umukubi onyaleko bugweta anene amonchorerio imeyense ya Kenya ningubulia beratatu nabo igontu arocheriria okongusana na kwa betoro anene ekere kiombege ya Gen Kenya leteko bigo cha kurubekana abatangani banyateko bagwikira nase nyumba yobora ya State House nababwatani bechi kanisa wale watanga Council of Churches wali abateneni babo na baigeta nyumbeli bakangea koba bakwena na kero kende birengereri byabo tande maiga yato kare kiombege Genesis bigo ke gwaso gata ni ntuto bwato mo chando tali abateneni bechi kanisa na kibara bago ikabatangani gokia se nyumbeli yobora ya State House into abanyine taranyara koba togo twara chinkwana chabene karibu sana ngati yali amangu taranyara ko to kwana sembe babo yes gakyo tare ko nganjira tobori nyasaye atorae sekendi sana iga maybe tora korere kirato genderete singe chinga kinebiro ningwa yalibaga yes mbya mono nyasawe gure birengari byitu yes mbya mono omwana mindamisi litangania soko ngarigani gojaga igase TV yeto yandisi yes na inji buno mo Kenya nyare ko birengari byane liswali likwamboliri omulali amisi tinta ketindo lekanenga no muntu ingoji korwe birengererio bire judgmento waseko na jera abaminto abarayibe dini ekina yes tingo korabo nande timbwati kinguru ndakorebo yes korendo bumaene paka bukwano ense ye itobono iga umwana minta misi nje buno murayi bwe dini na igite kiwango kyo mwaskof na abeta bako mwaskof West Africa na abigito maboko na basongo yes nje no muntu ngokwano bumaene na ande nanya kwere na magamba amanyete obo tutu kanune michando to bwata sense itoga igabona iga yes kanisa ya Yesu Kristo imechangia sana katika yale ambayo tunayaona katika injili saa hii. All right. Lakini si viongozi wote wa makanisa. Yes. Nabake. Wale viongozi wa makanisa abaraibe dini bali batarangiri na Kristo. Yes. Bako yani bako kinda kiyabo na kibago tangani. Yes. Na ubagera tense yite bwato bokomu. Na ande bunango kwana iko timbu atiko saba mabera. Na abakenya mbamanye tenge kanisa nero na mbara mbabwate amagoso lakini kanisa nero ya changiete mono ntu aroche umupisha bw'umugima yes akogorerwa egari yakobwa yes komo chano Bishop ikira omo tenelwe kanisa kero kenda kogorerwa egari telibo bembu yakogorerwa egari lakini yakero kogorerwa egari with strings yes auno ayo jabo muchando naende naro jabarayi abangiriria tware wakakikura yes bakorangiri go butuko na mugazo ku State House ninyo nga kiye yamoga igase itobosongo nganyora barayi bande bagonte inganga ira tole sogoyi tujikoyi jibeza ngabade binje ya diri go ibeza ntu arora abakenya mbamanyete umurayi bwenza goche kanisa orwe milioni ki milioni bere isano ono omokorerio we kanisa nyasaye na akore bikori ebibema nanyare ko muraumu
Mutiko tebanga ikanisa te konyo. Yes. Lakini ya ikase ikanisa ya bamune biashara. Na mangana ingo kwana bakenya baito bonsi mbanyaroje bunale. Igo igangwa kera abana bandi tigamba kere ngwambu ya mono. Genisi. Bagenderera na kwandi ase social media ngo tebanga abana balia. Nabo bagocha bakonyense yeito. Na ende bagenderere mono. Yes. Mono. Yendo ngirike gochiki yabaka manyinga iteke. Bishop turaligere tu asobwenge libagalie kanisa gekogera abange kero kende bebirengelio ekera bana jenzi abale ko baba kwemurungania abaraiba abange nigo bale ko baba gwesoke taringa nemekutano yokwagacha chiskuru taringa nemekutano kero kende yokoleta magendro kurende nigo bale ko baba kwariganirwa ase chikanisa imechange menge nigo yariko bayokorekana ase chikanisa norotinga enchera nero re kanisa ira chikoba gekoluzi gakoro murayibwense na karanga mochango toyo okoba gogokorwa ammo no murayonde bwensi ulikira mone serikali umwana minto tigampongea somo president yo minto uno mundo jori na nyasaye muraita yo kibega so bugambi yes na ande kira jorete wa kwa makutana nyasaye omone nyasaye na bwatengi njasa bakenya igango munge mia semia azogokana kiarambe onyo ko ende kanisa kende kanisa karuge lyokurwa kwa gogone ngoma nyanga ngyokurwa lakini kira ko ende kanisa na aroje liliana ni mwaroje mambyo muntu gari katoliki saa 12 emise ntangani urojire SDA urojire Anglican chikanisa lituke limo isana ibere na hawo akorwa not less than a million yes. Nga yokuruzia ekanisa ya kole biashara na abarai be kanisa papisha bumbali ndati kwa na gano manyete bali ba katoliki abagena bange na banda bakaba kema tungururi batenenete imara amona inke ukana bindebyo nebibe bona abantu bande barakana bana siasa bali batrika ende kanisa bakarukuwa mashetani iye kanisa yeito kenye kanisa kwa ujumla ilichangia maofu na shida ile tuko nayo yes babu kibanga inu muraibu enzenga naye wakiro maguta ningo takere kwegenwa bishop turakwana twengane gekogera besona nigo sebe beligirie kero kende ba bekira appointment gotia se nyumba yoborai gose ubumura ibwense banyare ko bakwarigani goro puna mosombonde bwenso nyasaye obose bibuli yakoenana is it like nabwo tagete gukwananga kero kendo ubanyare ko bakomura ibwense nabwiriretense aseberete boniga bono yes si wote wanitao maandiko yanasema Bwana Bwana watarithi ufalme wa mbinguni umwana mtati kanga tabi yangiru mfano anajebueka yes Korunyamira na Kisi I was shortlisted for an interview as the chairman of EACC my brother to Oginda the third bishop of Nigeria yes not only an interview again the kanga tabi umwana mindo akana ko yanda interview in not of the president and the dingo nyanji ketoko ewa mbaro bako ewa ayo mchandole onye itari kora mjo ningie kibono I was there from Nyamire ngima yes nakisi gweka na Kisi county ngakani gwinge yaba nyene mbaro ayentu na okora state house ga butuko what is that na ande ngataba kulori tinkobolia any office in interview public yangende siasa amboli siasa yani nditayete igo abaraya bangi be kanisa walimpotosa rais wetu wa nchi wanakuja kwa dini lakini si dini bila nimesema maandiko yanasema si wote wanitao Bwana na utawajua walio wake Kristo kwa matendo yao hapa bishop kwa bangina ba bishop ni matumbo yao mwana mindo tigambulie tigandute tigamba komoro kwana kuiwe kanisa noine yemoga Kisi ekoragiryo bokurumi borega igo bamare moga etauni bozongo kwana kuigo ndebi ebezi die katoliki isipokuwa isolated fathers and a few abali that part of the cartels abayibi bamare moga bozongo kwana kuigwa SDA kora umunga riparian land amare mayibire na abe commission ya marimo Kenya ngima ga Kisi abayibi bonsi ni amanyete kanisa ya nyako koragigi cyara abakurumi pisha baye kwanya kubaraga buira ngo kurabuira biyabana sana wanche kurabuira mbamanyete wanche mori geria sanga karanga yago amona into gukura arati egavana yeito ongwa igare ngo mube akagira abakurumi yes no mwana uyu minta arati nere nanya kuiwa anyway
ta na okemea obukurumina bakirete igo nandi ndaba ibimbarabi. Alright, mara kubaya bono sange kerengeri kia oneri ya go gwetera se namba ya SMS yegweta ACTV yago na boyo no tore live ase ni tandao eto Bishop origere ase simi yao na sangire link iyo na nabo ogotomera babere batatu echinga kibono togenda ko batugusanga amonere emarogo baya bono ngayo genda tokoba go kubwatia amaya ya enseyamo chinga kitukora sanga gatia monchure nabo igo ensemo enene ye kanisa Bishop Josiah era gota abaraibe kanisa nigo bwatiri bagali nene koneka banyare ko bakwena no semia kali gocha saba bwatani babo boka boigo gocha ase abaraibense lakini ase entunda etali yamo ibere igatwara barayaba bawesokia bagotwara ebikaro bya bene amono murayibwense rabago abarai ine nkieke gose bagochikoba base Bishop tikango turakonera igoro yatwarore gatibo igo yabaraibe kanisa bari retired bunaye abo besokire kuburie ebirogo ibinde bire bya siasa ibinde bya bya serikali ngayibono omokenya rachikobaga kurusia imani elia erindago chore osachore murayonde bwe kanizo ibwe sokire asikeria emibwekane toroche nebikora bakora litukaserinde mbuya mono na ikire gotabanga abara ba Kristo mutawajua kwa matendo yao the Bible puts clearly like that ebibilia ngo tobegere wazinga bari baraba ne batari aba matumbo abenda nabo moko barase bikoro byabo nabo mwalimu kurunze paka igoro abana bane be university nasome mbamanyete tako ngago seli haki mubekera magizi mu mentere no ena ase nasome tiki skuru yose na etire mbamanyete bo no na ase menyete kinyoro na ande njibona na boli dio bugaba na bwakizi ogosera na ari gosera muntu to kionge ande ngaluzi na ande bana ngo kotebiga nintangazete kubundo president bwense Bishop bone torabona nyo MCA no nyo bugaba na tochie tinkiyo chikobole leo president I will be on the ballot paper 2027 God willing. Ni kuta tatona? Yes. Ngoboli no president bwenze nandi tingo zera. Yes. Nandi bya matingo so akia magende ya Kenya. Bya mambiri Kenya. All right. Bili ndio abantu bete buko ya boma. I will be an independent candidate. Yes. Nandi umuntu uyigo deputize. No mukungu ozo muiseke. Aboyo nyomire abili le divorced or the single whatever status. Lakini ubate integrity. Degree ya ebe yaye. Yes. Leji bakoraga ga River Braza ga Nairobi River Road. Na mbono litanga ni nate kwera mu muro musaja abera ni mediane muno bogabana. Yes. Abangine bambolete. Iraje de babwate ngirwe timolero. Bakolete ga ile mama rojema. Igono tangaste libaga ngonde bwensi qualify asabasbati. Omusubati ndamwe no leti engotika. We have to implement our constitution fully. Do that. Yes. Onye tingo igoni nindangase to bwata musakara akije bwango lakini taba muguzi abeka birende ngao na tangaza la Bishop watangasire mapema sana anyway turarigireria ngo amonchiriria nyarako bakwenekiwa ase cabinet ase umukobi nyarako bogweta president yeito akore gendekia but it came too late kiri ngane genta akore the last year asinja tari ko iwa bona abana ba Genesis bakatokonya na ende ngo musabira nyasaye unaguja kounde amawaziri abagusiye tubwata abahaja nabakungu nabamura nabaiseke arigeria abantu babwata integrity tari abakurumi arigeria masomo lero maidro na wota kaisa atu eti okugora you go to any university in Kenya you buy doctorate masters they are sold in the marketplaces. Twerore Bishop Babu Bwatani gatiabo koruase bisaku bagotabanga ya umuwaziri ito kuruchinsemo ntuntu waroche bobe bwa ya bwate igo umuraibwense kora chiko bachora nande endeke ngakwa bairaniri ekerengeri kyangere Bishop ayatatone na kuana last week it is in public domain it is in all social media matianyu minto aise kote nanga ngoboria ro president tingoboria nje nako tebi uri ngumutigera mu campaign ri uri netuoni yetu bwate unabono umuhaga maraga unakiabere nere okabo munyekerogo nimbu ni abantu mbaro kibuya bwaye abana banaroje batebire maraga nero koba umunyekerogo bwa IPC tik mbegete tik muhajo ryo abegero maraga buna batete Jesus ninjira nyira bibliotheki maraga netuoni omusajo goterino bono maraga injura akore bono na temete kongwa kwa iwa maki lakini akandiriria urino musaja matianya buri wo president no nyo mumuroyo
lato bayeto yo omutata uli ndotemera kini uli ngara wiride to kwana bono ayekerangerikia nga oroche cabinet bose baba waziri balia mponsi oroche batari gwikirania amagania bo na kware ko libaga kero kende mbaro kware go segetanga yaya angoyo na irani gulo yo no tatone aya misi ende cabinet ya gundete no roje bona iga umu president yase konjora cabinet minister yes. Of course am obakuli bait am obakuli bait go bagaria kiagaranje as educational ni mbwate masters in educational management and administration na religion ni mbwate ki PhD ki anebere yes ngite class ime tali choko goraga iga osongo ya ne mongeiro na rali yo esa tombwate gidi ruji magaga iga nembura baria mbare ko teya bari ne mesara ba kite koragira mbare ko teya aye omuruoti mbosore ke sogonore gabare gokira no muruoti ne tari ko iguno nyaro ko teya utari ko igwa bone ba kirete iga ba bwa tenga tatara jambute bono leta ba buterende kala jesi ziagala igo bali bonzi bali nyumbani nani bya ba nande babwati we basoherwe amari ali ba aira ni wonsi kiagala ngororo le bari kwirora nga ensambe geto mujibi mbegede no dini okwana no ngwarora bali bagende nande basoherwe yes bimono sano charo William kurujisemo chia sensikisi abatabanga anyeleli konyarekana onde bwensanyara kubaga koira ni gwase aba waziri abu jeria kirubo kurujisemo chia Bahrain Kingdom abatangana wagenda tokoba kubwatia amayaya nabo igengwana ya bene chinga kibisiba mungale nabo igo kurujisemo chia nyakwana agotebanga no ale imeya omoro beliotais matinde kurwa county ya Nakuru City agotebanga amaoncherelia yo ni gala chikoba kwenekia amagendro ao elio kwenekia nenyarekana bishop timanyeti kero kende na bora twaru manyake pono lende whom are they accountable to ababanya leko bakurusi wororo they are not accountable uchase wizara uchase serikali ngona ndura chikoba kabubwati onje barenge abakuru mwanu minto Kenya ndobwate very many government agencies ndobwata anti-corruption ine yamera babwati onye busaiti boro yes bazibwe na mali ali abwati we abakenya bera nirigwe ekokera monene togo ntebinga umu minister eno mwako kabere iga abwata kinyomba ko sen Dubai amale mure yasa no muya buna bagiteke boko iga no muya sana ono gati gocha le wiki egocha kimoge kibabwate abande nane goti no jora amale ko ga yikogwa bono iga kibengi ngo babwati kire bao nipa yabona musara to yiji ko nayo ngakiaye within 1 year obwate joba ngikuru zata boli kurumi I was seeing yesterday as a media America Kenya to go you can't invest bureaucracy a minister ko kia kero mo nata ke to kia igo corruption in Kenya is official kero official ekra to kwanere go bishop kero kende umuchano ngayurge kugera oise kurigeria ba wazira bekera bagochorwa abange ekorokana nga no muraibwe enso uri kwira ni okoboko kubwatikana no gusira anyarete ko bagakonyora kurwa sabaraya banagekera abange boni bagata igototegete omonto osomerete onye ne wizara yechisemi oyo somerete kero kende amangana yechisemi onye na mangana yobwaga chiwe chipara batoke ngana ba engineer na bintu binde indi bono muchandora anyara ko bogokoera kwira ni okoboko ngayaya ayengwa support kurwa na ayebono tigango musokoboko ayatatone ibine bye bintu nyanje nje no bishop ntatake unango jikobori jikora cyane ga president na bori yo gabana nje mangana ya nganyara banko onye njiko moko kora nyarombe kile gari na mabuta haleluya lakini onza body with strings tingo taka na kikoro je mejandeye kikambeini obomani na wakwanire bari na baba mokonyete ne na bari kure ko maega lakini yire bobe umwana umindo iboriga abaye muziye ko bori abaye muziye yes kozo bujumbe wigoto ara 100 million chekambe ije ire ngayo begete choko bori lyo president o president tingo tumia more than 5 million tingo tumia esiki why should I spend even 3 million is enough ngotara ko begari ama buta limo yona ali na nje ndeke kurugiza umwana igasenga kenda nara why should I spend a lot of money no muzara kwiko obuli nga omwe muziyoyo omujumbe hatu 100 million omuzara no mubekere nyaka zara zini yes ta konyora bese ikyo egento ngeringa obokurumi igitenda kujya obokurumi kujya
ebiroji biseto kaige para wasubira mambi agokire iko no bukurumi yes ninginyole 74 79 goja matuka ya makoro omwalimu we secondary igabweto mucyumbe musahara ebire kibye se byarurera ngo mucyumbe rero guribeza igoro omonyagitari nkware kumwikera. I know because I was there by then. I was a grown up. Musara nyinyi ali kuli mubungi to machoge upasi machoge usenze 7000 wabolie aba kansela aba MCA pesa njia lengo omwalimu yaka omwalimu primary ko sibe secondary ndo jorwe kansela yendo kia lengo na marugurubu okoye kutusiti allowance musara to lengo bono yekira so musara lero ko MCA wo jumbe ko so presence ni kufa na kupona pale kuanja abana ba JCC aba babakaze baba mwenyekitari yabo ko milioni omujumbe hadi 100. Alright, marako bayabano mwancho mmoja elba msini umo president bali agyaba milioni amagani bishop umanyete mu cyando abange bagatanga mu cyando toliase umubungo yo konyora shiringi 50 mu cyando to yoro lakini amaganio ayare asebinyoro na sakuru dato ndi yango tayo mwana ya mizi tata bishop kwarangari gurero ubona ari ruguru kana guri ugabana bantu bari kujya vuga ngiko banje ko bazera njora aje ubona mizi no maide gwajira bazera times igoko nywe cyane ritoka ari twaria lakini nganko ya bibiti ayibona yo ndame esikingo kwera to kyonjole twese ko bayigo onuruje ababunge bayito abange mbale manyete bakwebisa agocha atagaita buoye na ba MCA orara kera abantu mambi mboye bale ono muchano no yo sendo jina abanyakenyero na bwabo nabamenyi na bwabo kero kende bako basuguma gekogera na barabata ntuya ndoro twaro ronchara tanyo twete no nyefe twise ko batwenzi boyigo abaraye bako jorwa abaya byango somera mariko bwate bibiliya iyo bibiliya iyo nzomera tabu ya Jeremia na bowe paraphrase bishop ngonya ukirigira singa jichinga kinebiro Jeremia umulangu 17 yes umuntu kuryama haki gange nkware ekurarira amagena tari aya soma u Jeremia 33 Jeremia 17 kifungo cha 10 mpaka 11 oiwe bishop lero gocha gonsomia ebukuga igachinga kichema yenwe omuntu okonyora obotenengu asenchira yobo ngainereria nigo angabuna enkware ekorarira amagena ata etabiareti na benga igobona bana babunga aba orojekera nago yetu jigura jibo gabana nomo with my business nimbwate mbete mazonga ari kujina to naoni jinko na ende ngorara baka nabo ka saa 5 kiagera I didn't spend order nari korunje atanga ino muntu busata tonyora barayi banga bunenje bajoru taringa baba yibisho bugosiki aba bisho mbaro nakote bye kondi ababe Kenya ko bengia ande bantogora bako mnyakara uyibunge. Alright, marago baya bono sange kirangere kiego amuna intwa moncherio nabo ndoroche amoncherio nyara toka bakwene kiwa asi oboteneli bwa banyanyimbo asi twarochenga motenelioria inspector general nyara toka baga kwerusia emeremo pressure yego senera kero kende zeta de impressure na enda itangi excellence the president Dr. Gidari William Maraburuto unate beta baskali pele konse beta bana baria no yo rueto ababuati gwe kabisa igera abana bali jibuna nale ko barande bunamba mayitingu bona na abande babo igabwate black card nesimi yaye nerezira lakini muna koyigwa baraye bande nazonga kwanide kyamukwana yana kwanide izini ba public domain ebintu bakolete mu Mombasa mwageri 2007 bari ko bikajya ODM baza kuita abantu bana basikali bari kuita abantu Nairobi gari noni gakwe ko rero nyuma gaga ekemure ebunduki ndazo gateka ari baita abana baito bobe abwati we uchunguzi akoro kabisa abwati basibu. Alright, imanye tenga basikali mbanje ile kutumie ebunduki ni self defense lakini gari haya wanu mwana ndio tenga mizazi pika za kasanya rutagweta tukudire gari andi ngwaro jemi cyandende no roja abana kwa pipeline. I thank the president because otebirenga kila mtu abebe msalaba wake. And I hope it will be so. Yes. Urucha monchererio ayanya leko bakorekana korwa se botenebo banyanyimbo ase abawaziri abigoigo abangi baligirete barolenga mbarabara chiko bagochoro. Na yoroche Kenya bono erochi. Kenya egocha ko benzengiya na ndenze zikire. Ekakogera president bono munere gando yakora debindebi. Ebinde yabana babale tetembige ndokukwana. Lakini kali ndobu adibitenga togo bi push for implementation
abana ayo akorete gentekia lakini bone gintu nandi ngora akumia na ase kaba Kenya paka bali bare ko mizirigi president bono wakatangi wakorete buya koko babuta na andike no wako mu mizirigi bono yani deceit pretense yere Kenya ni yere okumizana rondo David president kenere koleme president e komune maya mukunya ya murutaroche bono ande wakatangi president wakorete buya buli no bokora. We can't lead the people by deceit. Yes. Kole roke kebe. Tali bale bintu byonjo le kujanga ngabona ndu ba munga. Okokora amabe ba munga. Okokora amaya ba munga. Those are not the leaders. Who the leaders know what the president nga? Mr. President. Yes. Here you are wrong. Obora inya sa okurwa. Nya to okorabo ntuna babania. Gato na babania bakoro. Pare ko kira jikingi baba tenga. This is wrong. Mbage jiri nani ndiko bapopira abantu batoko no maene lakini nabari ko konyenze igabara ibeto ni gabara bayo nabali bande nare go utiagunga mutabati ari wake kangaru itobu ne igoro nke karakorero njagoro ni mutaja goro is just a minister ibintu biri ayigunga agero igoro ibintu biri ayo giri o prime cabinet kiri nke yo kiri aru wage ndenga bwati abande kwazo nero umuntu zaliri Kenya ngwana diaru ziri kalando mwalimu diaru ziri esukuru 1997 kele za kwete ya sadija ni dolet akayuga kakamwana anakentara graduate oberi odita konya aru orora bwati abande agenda ndachorwa agenda kabisa agenda asire Bimono sana Bishop Josiah Onyancha na yatogena tukabutosanga amonere hainso kwaneri goro yansemo ye kanisa yanyale kobage kuimukia anene koenekia buna nero yanyale kobage kugaya na twororenga abange ase komite nero ya pendekezuru kero kende batarabaturanga mbara baguchikobo lakini ngandoro jenge kanisa nene chikoira ribagali nene ryokoba ekamiti eye yogo chikogayana kokora chinkwana chabene onye bago chora yes abantu be kanisa tigante beiga mwanya gitinga montegerere yes na ande muikiri ruto bari bako baikiri ruto bamuikiri ekomiti eyo mbaza batanga kinga bara be kanisa pana yes omuntu una mweria yes ajipisha kwenyeri abero ulino musaja ndahafu yes esebirenge libyane nabandi mbaro buno yo all saints cathedral proposition yes abasaja mbale bagote nabate banga ekenekebe yes mbaja bate ngonyero tenendeta hakuna bana ubasa lili Kenya na ende committee eyo eri present abantu bonse how I wish poda omongina ko somo mura achoru yes minister yara no kweta poda baba digiri ba masters ase no ndeza town ni sokani manyete poda achoru minister ewe na baji amra baji bibi achoru ebe representative tata mngana nga jisha yes jisha what is jisha ngitu kiki ebi sakubire alright maragoba yabono mwancho murigereria sanga amona intwe maragoba yabono tochinga kichito bishop chikunya gutama ogotamaguka ribo riturio mwerio orochenga pressure na maunchiria ya na bwendete naro aretwe ase oboterani bwe county nyuma ndara kuana county enare gote baiga mauni yane kiare kanare gocha yes panda bange mbande inga bishop gogenda we ote bigi ntukiringa dialogue yes kesire yes na hando de bengu muga Raila ngo saliare credentials kiae yes no muntu tosikire osikire Kenya ngima na ulimwengu asokore to busibule Kenya bone bintu biriyawe kigenda dialogue elia enege ntekire yes atukute kapisa atukuteroche abante bige nare kujanga bishop ukwane dialogue tukite enyara ko bego tukutero tukwanere bono oboterani senje daika eya muigatoye bwate kesisi ki county no yigundete bune yito bozonga ayegundete yes egundete isiko kwanda kwane jinza nani komi buna bagokora kururuguru baje ki county kiera ndo komanyete ebindo kwa bwate ebindo iryanze ko ibire ndo manyete bana mbara iga bajogi inabe umwarimu emyaka 40 nandi mbwata ndi obisha bundali wakanwa yes I can say every penny mbwata mariane amungo county kwa every cent mbwate lakini abantu bande bale town yakuri muzana ili 30 50 ikabwata kinyomba eflito matatus nga yokuruzi bahaji jibwangu unikunyarikana ki county kito kurwa maremu
neme konerie bwate kidigiri ibite yonzi irunga nari bwatwezi ibeza kirikoreki kirane abantu abaronge barikwe. All right, mbia muno sana Bishop. I give you a very short notice yo ikirana gigati gangwa kiranga mbia muno soko chinga kiago na kwendekenga wachire tonyere ko batoko sanga manga yanyare ko bagago segeta nabo gosemia omwanchwa omorigire na mbia muno senga kwera chinga kiago kwendekenga konyera ko bogosanga karagir kiago manito moneri bori enkwana yago yo mwelio kigima ise ya secondivere ucha somwa cyo morigire mbia muno umuraria misha soko ngari bana yo kwa ngakiresi mimambi na bwate kishuguri na batenga ngote mande kike kiagero na bwo bokoreri yango tebya abantu bonsi ba Kenya mintu mwanya gitinge tusaberenze yeito. Yes. Ikiri gendo nari goteba amazabo y'abantu abaronge Nyasaye nigakonya igwa. All right. Tusabera abarayi baito yara barayi Nyasaye okurwa bari bago chakojorwa baba abarayi. Yes. Banjete ntade bari gote Nyasaye ntade bari gote abamwabo ukune kwa kusaba kwane mbiye muno sana chinga kinebiro chia tonyorire uri nyara ko bakwenekenga chibi chamaniryogi chago chira senchira yobo ikirano gakoro kwa Sara Mumanyi twasanga amonere Bishop Josao Nyancha liana ngoro kwa Josephat Amisi na koganiro buligiro buya bwemero belie ko bwate ngomera na tore amona chiseseto chinga kibono ngenda tako ko bwateria amanga yagenda tako baga bwate kurwa semesa ya itoi ya mayo nyara ko bogutwara obuligiro botwara rutomera na mona chiseseto.